Sadag. Napalabas, nakita ni Amado ti ladawan ti ina ni Laika, ket nagsarimadeng daytoy. Gapo tamam muna ti ina ti balasang. Nupay kasta, di na impakpakaam mo iti uray asino tinaamuan na, ket kinaykayatnan a binukbukudan daytoy. Nagsaludsod daytoy ken ni Simang maipapan ken ni Laika. Iti sabali a bangir, imawag ni Albert iti palayda, ket ni Doña Caridad ti nakasungbat. Impakada ti baro ti pannakaladaw na nga agawid, gapu iti asikaswen na maipapan iti negosyo da. Kabayatan na, saan aninamnaman ni Dan amapanpay lang iti dagus na ni Misty, idinto tarabin. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Diyak kayat niya gawin. Ang mga nadyak malapdan ti bagik. Kat mabistunak ni Papa Apasig apam marang dagiti imbagbagakan ko na iti cellphone. Misty? Iso ngay mayak dito'y dagus mo. Misty, nasken ang maawatam ti sitwasyon. Saan ang mabalin a paggida ng ter aramidam? Sa mga no daytan tuki diti pakapaayan ti kayat mo ang mapasamak. Anya ka matandan? Kasla di mo kayat ti kadak dito'y? Saan nga iti kasta? Ngam saan arumbang anatangken ti ulo? Wanan! Sikan ti husto! Iso asungardan kan! Misty, O anya, naknakandan, ha? pangasim ko mamit. Tadinak mo't bugkawan. Nalipatam samutan nga daka dito'y dagos ko. Kasjay, di mo kayat analalaingak ngam si ka, tadnaak ita dito'y dagos mo? Kasta ka diti kayat mo apagparangan, ha? Misty, saan nga iti kasta? Tilaan kaya... Bastan! Di ka nagsaupay! No di mo kayat ti kadak dito'y pumanawak nga rod! Una yan. Uray laing panalpak na paitiri daw. Anya laki din ay atikas dyan nga ugali ni Misty. Nalabas. Ti amom, di ka madmadlaw, Amado. Caridad, Maimay-mayon ka. Naunag, di pampanunutam. Madlaw nga adapag parparikotam. mabalin ka di Caridad. No planom ti makisubang, saan ko mga ita? Saan ka kayat atutupan? Makitam, makisubang adagos ti pampanunutam. Agdadata at talaga nga adda pakaburiburam. Ti ammom siguro kat saan ka makadlawa. Ngam nagbidot ka, Amado. Di nakto maalilaw. Di mo amuti pagbagam. Rimwaran diti silid mi. Di nak mapaglibakan, Amado. Kat amok, iti mabiit. Maamwak matlaang noan niya ti pagkaskas taam. Agyaman nagtadakan niya. Talaga nga inururay ka. Papa, Anya tinapasamak, Misty. pakawanan nak, Papa. Inka gumaak mat alinapdan ti bagik. Ngam kalaat matlata na kasdi tinapasama. Anya? Sorry, Papa. Nadangrak day jay alay ka. Iso ngamin tirason amin dagito yung mapaspasama. Diyak kaya't atutupan ko nakmat. Ngam kalaat latan ang nagpungtutak. Kaday jay, diyak ko nalapdan ti bagik. Ti importante. Inaklon mo adibo yung gagara ti amin, iha. Talaga matasaan, Papa. Kinapudno na. Mabainak pa'y katingagpakita kada kayo. Iso nagpaladawak ka nag-awid. Tayong pagarup ko na nakaturog kayon. Inururay dakmat kayam. Talaga gamin na kaya't ka kumaama kasarita.
may papan iti dayjalay ka. Kan gapo iti inyawag kanyak ni Panyero Amado. Gabiti kasta makitkitak itajar mo. Amok, agsasaw ko iti putno. Kat talaga di mo inggagara ti amin. Isolipatan mo dayjay, Misty. Ala, ingka ginanan, anak ko. Nana, apay adi ka pa'y maturog? Awan pa'y lang amin ni Albert, balasang ko. Ha? Urayak ni Albert. Nana, pangaasim. No plano nga ibagakan ko na tinapasama kanya. Saan ko man? Ang mga no dakdakkel ariribok ti mapasama. Laika, Agpakpakaasiak. Saan ko man ang maamon ni Albert tinapasamak. Diyak kayat, Nana. ala. Aginanata nga rudan. Sapay la ko matamaawatan da. Di ka agdanag, balasang ko. Maawatan ka. Iso apat gak nga rod, tikid daw mo. Ni Caridad. Nagsapan nga umawag dito eh. Hello, Caridad. Fausto, makumikom ka kadiita? Saan mat? Apay ka di? Ang mga numabalin nga agsarak ta, Fausto. Napatagsakit di ti gagaram kanya ka. Kasta talaga. Mabalin ka di? Ikat apay kit ninasan. Mabalin ah. Agyamanak. Iti restaurant, iti sentro, di pagsarakan ta. Iti sigod. Okay, kadikan ka? Okay, Caridad. Awan ti parikot. Kagora na kadi, Misty. Anya iti panak ko na. Misty, nukas jay man tinasaokin kay derabi. Gapot apang panunutik lang ti posible ang mapasamak. Jak mabaling nga itulok ang manayunan ti parikot mo. Mawatam ko mamot dayta. Parakin kamot lang ter aramidak. Amom dayta. Saan ta na pagsaritaan dayta? Diyak kayat. Misty, Tiket di trabaho ti asikaswan ta. Dan. Alan. Misty. Kasapulang pa'y kaditi serbisyo, wino saanin. Ha? Kaya't ko kumaamamuan. Tano din akong kasapulan. Agawid aklangan ije probinsyami. Dan. Anya ka din dayta sasawam. Amom anak kasaganak ang mga ramid iti amin parakin ka. Ngam no ibagam kanyak itaadi na kon kasapulan. Pumanaw akon, itamot lang. Tadyak kayat ti agbalin apadagsan ken ka. Nana, rimor ni senyora. Hustumat, tapno mailiklik ka iti dakas. Ha? Apay akasta ti kunayo. Katwan mat, saan aya? No adda dito'y ni senyora, makapadanag. Amangan ngamin no anyala ditan ti aramiden na ken ka. Saan da kami napampanunutan, Nana? Kabaulak mat kat ti bagik. Adda akditan. Ang jak ka ba na makitkita ang nakakaasi ka? Nana, Ano apay ngamin adi kadungag iti balakad ko? Agikat kan kas babaunan ditoy. Nana, dayta ka di manan abanag ti pagsaritaan ta? Madanon tumot lang dayta ka nito. Ngamsaan pa nga ita. Iso apa nga asiyo kuma. Saan dak pa'y laapilitan a pumanaw ditoy. Ala, pasensyakan balasang ko. Lipatemon, tinaibagak. Papa, anta ka din napasama ka dyan mo. Madmadlaw ko ngamin anak ulimag kayo.
Papa? Jak ilibak, iho. Ngem kayat ko alapdam ti bagim. Taamangan no tumakkel ti parikot. Apay, Papa? Anya ti napasama? Ni Misty. At na aramid na asana nasayaat. Anya? Anya ti inaramid ni Misty, Papa? Naggapo dito'y balay iti kalman. Ket iti jak amo arason. Nakabil na ni Laika. Anya? Ti awanan pain. Anya ka matikarbangan na nga garamid iti kasta. Saan nga iso ti amo ni Laika? Apay nga inaramid na ti kasjay, Papa? Isungarod ako nangagpanunot ka, iho. Jak kaya tamamuan pa iti sabali. Isong imbagakon. Ngem kas itinakunak, lapdam ti bagim. Sa nabale, tanayawag kon kini Fausto ti amin. Kadita, kayat kumitlaang ang makasarita iti personal ti ama ni Misty. Amok no kasano ti kinasingad yo kan ni Amado nga asawak. Iso asikala kuman ti mangibaga kanyak iti pudno, Fausto. Anya pudno ti kayat mo amamuan. Anya ti parikot ni Amado. Apay akanayon amay mayang. Naunag ti pampanunutan na. Hindi nag-udya nagsarita kami. Nalawag tinaibaga na kanya. Sika ti parikot na. Agsubsubli ka nun ti sigod nga ugalim. Nasulbar ka din day ta parikot yo. Ha? No saan pa lang nga nasulbar day ta parikot yo. Nalabit na day ta ti makagapo. No apay akas ta ti madmadlaw mo kanya Amado. Kayat mo ka di apagparangan asyak pay ti akim bason, Fausto? Sika tinang ibaga iti day ta. Sana siya. Anya? Panag ko na. No kayat mo amasong batan day ta sa lodsod mo. Paliiwom tabagim. Kanayon akas ta ti ibagbagam kanyak, Fausto. Gapo tayo sumati amo karason. Day ta tinaibaga kanyak ni Amado. Iso matlang ti ibagbagakan ka ita, tagdamdamag ka. Mayat, na may saak mit ni Misty. Amok anamati itay iti imbagak. Apo manawak langan no di nakasapulan. Iso nga inay ayon nakmetlaan. Naaramat ko kinkwa na tiwagas nga inaramat na iti amana. Iso amayat man ang tilinangan mi ita. Kat pabor para kanyak da ita. Magustuak da ito'y amapaspasamak. O may ayon kanyak ti gundaway. Iso asaan arumbang amasayang ti amin ngar aramidak. Ituloy ko latta ti agtungpal kampay ini kadagiti kayat ni Misty. Kastamot din kadagiti kayat ti amana. Iti kasta, saan ang madadail ti panagtalit da kanyak? Ngamkit di, agan nadak. Aramidag ti amin akabailak, tapno sa andak amabisto. Nasken ano dumteng ti kanito amabisto dagiti agamatar aramidag. Naalak to amin ang tikinabak nang da. Tipod no napasamak ti kayat ko amamuan, Laika. Albert, pangaasim ko man. Diyak kayat adumakal da ito abanag. Saan ko padpadaklan? Kayat ko lang amamuan. Noan niya tipod no napasamak. Apay akinabil na ka ni Misty. Diyak amo noon niya ti rason. Basta inasit kanak. Kalpasan na. Impungot na kon. Anya? Day tatipod no, Albert. Diyak ka mo talaga no apay. Noon niya ti basol ko. Talagang awanan ba ni Misty?
Saan ka mapalabas dito? Albert, mabitlaan. Laika, Pangasim. Agpakpakaasiak. Saan mo kuman akomprontaran ni Senyorita Misty? Amang ano nakarkaro pa'y aparikot ti mapasamak. No komprontaran ni Misty, kat dumakkel day ti aparikot. Amang ano mapilitan na kagtong palaangan iti balakad ni Nana Simang. Apum anaw akong ditoy. Ngamin, jak kayat adumakkel daytoy aparikot. Oh, anya, Dan. Kagora na kadipay. Misty, saan ka mo't aginora kat? Jakla kayat ti makanayon iti parikot mo. Iso anay bagak ti kasjay itay. Ngamsapay la ko ma, tamapakawanak. Dan, Kat no anyaman ti kasapulam. Ibagam lang. agyamanak. Awan anyaman na, Misty. Noowan pa namintan madamdama. Kuyugan na. Aglans na. Ha? Oh, apaya kitaan nak itikas na. Hindi mo kaya? Ni, apay kit din asaan. Imbagak mo ten. No anyaman ti masapol mo kanyak, ibagam lang. Kanayon nga daak ditoy, para kun ka. Panagkunak, ni Senyor Amado tinakaamuan ni Albert iti amin. Ha? Nakitak ngamin ang nagsarita da itay. Sakbay ang nagsaruno da arimwar. Kunak man no sana kayat ni Senyor adumakkel ti parikot da sang kapamilya. Ngam apay nga imbaga na pailaan ka ni Albert ti amin. No siyakla amaysa. Husto mo't di ti inaramid ni Senyor. Nana, No ni Senyora Caridad tinangkabil ken ka. Nalabit ang maawatak pay. No apay asan nga ibaga ni Senyor. Angam saan mat, tanimat Misty tinangkabil ken ka. ti amkag ita. Amang ano niya ti mapasamak. Nang runa no sungatan ni Albert ni Senyorita Misty. Saan mat siguro nga garamid ni Albert iti nakarkaro apag parikutan tayo. Sapay la kuma, Nana si Man. Sinarak na kagayam, may papaniti day taban ng Fausto. Wan panyero. Ngam kastim bagakan ko na ididamo pay lang. Isumot lang ti pagparparikutam. Oh, Saan kit din panyero? Panyero, kinapudno na. Saan ani Caridad ita ti makagapo no apay asinarak kamat? Kanyat kayat mo sawan. Asino ti parikot mo? Nilay ka. Anya. Apay may raman iti saritaan tati may papan iti babaw nanyo, panyero. Panyero, panagkunak ket karaman nilay ka iti napalabas. Anya ti aramidan ni Don Fausto, iti dayta anakuna ni Don Amado. Gagayem, di uliwayan adinggan, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, kimaro ti kinasuplada ni Misty, ket binugkawan na ni Dan, akatulungan na iti amin a plano. Kalpasan na, pinanawan na ti lalaki ket nagawi den iti balayda. Nagsarita nga rod dagiti agama, ket impakat manan ni Misty ti kinalaing na nga agpamarang, tapno maala na ti panagtalak ti amana. Iti sabali a bangir, nadlaw ni Laika ang nakaungat ni Albert, apaman anaamuan da ito'y ti inaramid kankwana ni Misty. Kabayatan na, nagsarak mat da Fausto ken Amado. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag!
Inapudno na panyero. Saan ani karidad ita ti makagapo? No apay asinarak ka. Anya ti kayat mo asawan. Sino ti parikot mo? Nilay ka. Apaya na iraman iti saritaan ti may papan iti babaw ninyo, panyero. Panyero. Panagkunak ket karaman nilay ka iti napalabas. Anya. Anya ka din tayo taas sa asawan. Kasano kumakaraman ti babaw ninyo iti napalabas. Diyak kumamot pat dyan, panyero. Ngamadda nakita ka pamanagnak. Anya. Dayta ti agpaiso, panyero. Nakitak tiladawan ni... panyero. Patyan na kuma. Kinapudno na. Diyak kumapay kayat nga ibagakan ka. Ngamnaskan na maamuam. Panyero. Tapod no amin dagito'y amapampanak na kakita. Akaraman ni Laika iti napalabas. Sigurado nga rod adakkel met ti akam na iti agdama. Nang runa iti masakbayan. Dad. Albert. Si kamot gayam. Nakapasyar ka, mat. Ada ka di masapal mo? Ni Misty. Kaya't ko makasarita. Ha? Albert. Napatagsakit di tigagaram ka ni Misty, ah. Jack kaya't ti mataktakdan. Ni Misty ti kaya't ko makasarita. Mabit lang nga rod. Ibagakin ko na ti kaadam. Ayan dagiti agama, simang. Nagsarunod amat arimwar, senyora. Papananda ka no. Jakon nagdamag pay. Taam kag ngamin nga mga numakaungat da kanya. Anya, Ay, pasensya kayo lakuman, senyora. Jak masungbatan ti salsaludsudem ita kanya. Senyora, ada ka di pa'y pangibaunan nyo kanya? awanan. Ala, pumanaw ka ni ti sangwanak. Amangan no madadaol pay ti aldaw ko. Kagura na. Gapo iti kasjay ang naaramid ko. Albert? Apay kumasan. Saan narumbang tinaramid mo kanilay ka? Aguray ka man. Apay aya akas jay launa yan ti panangisakit mo iti babaw ninyo. Kaya't mo maamuan no apay. Pues, ibagakin ka. Nasaysayat pa'y nga isakit ko ti kasken nilay ka ababaunan laeng. Ngam nasaya ti pa nagpuspuso na. Ngam ti kasken ka apod no abak nang. Kan nagtawad iti prominente a pamilya. Ngam awan mo ti konsensya na. Albert. O anya? Nasakit ka di adenggan? Una yan, ti kas naapan agsasaom kanya. Albert. Sa upay lang day na. Ngam nasakitan kan. Kasanulangan ti inaramid mo kanilay ka. Dinangram. E din to tawan mo ti basol na kanya. Adda basol na kanyak. Dakkel. Anya ti basol na kanya. Alaman? Ibagam man kanya? Albert. Makita. Awan ti may bagam. Iso ang mabalin ka di, Misty. Di mon ikalintigan ti bagim. Tagdadata as sika ti nagbasol. Kat da ito ti tandaan. Diyak kaya't ang maulit ti inaramid mo. Tano mapasamak da ita. Diyakon ang mo asawan. Apay ngamin a pinastrak mo ni Albert. Nujak pinastrak. Amang ano nakarkaro pa'y adakas ti mapasamak. Awanan ba inday tiyay ng Albert? Sangon-sangot ti panangisakit na iti day tiyay ababaunan. Dayto yan ti bagbagakin ka, Misty. Nalabit akabailan ta ti agpamarangkin ni Papam. Iti sabali a tao. Ngamnukin ni Albert. Narigat.
Am-am mo kung tigayam ko. Saan anala ka amaalilaw dayjay? Ay, saan ta anasakbayan ti umay ni Albert ditoy? Ti kayat ko amamon ita. Ket no asino tinangibagakan kwa na iti amin. Ha? Imposible ngamin ani Tita Caridad wano ni Tito Amado. Iso nga amok, no saan aday jay alay ka. Nalabit ani bakit simang tinagipulong ken ni Albert. Kasladyak pa'y lapat yan aging kaita. Dayta na doktalam, Panyero. Saan ka pilpilitan, Panyero? Ngem kasayaatan no maduktalam ti kinapudno. Panyero, Kidawag kan ka nga ikagumaam. Gapo man lang iti panagkayim ta. Manamnamak ka di, Panyero Fausto. Panyero, Nasingad ta nga gayam. Awan ti sabali pa'y apagkidawak iti tulong no saan asika. ket nupudno nga anak ni Salome ti babaw na niyo. Panyero, Anyan tulagan ti mapasamak, Panyero Amado. Nalabit ang nakapagpanunot kamot nga taitan iti limpyo, Misty. Narigat nog pailuyos ka itiriknak. Tano aramidam na ita. Amangan no si kantumanan ti dakas. Kita amlangan tinapasamak iti nagpailuyos ka iti pungtot mo. Apaman ang nakitam ni Laika. Diyak kayatin ang maulit dahito ang napasamaktan. Iso nga rod asapay la ko ma. Tadumngag ka kanyak, Misty. Dan, Parakin ka ti amin ngar aramida, kunakmat. Diyak kayat asi ka ti maagrabyado. nagyaman no kasta. Katsapay la ko ma. Tadumngag kamatan kanyak. Mawatan nakmat siguro. Ika gumaak. Saan mo lang ngay kagumaan? Aramida. Dan, Takas iti nakunakon. Para iti pagsaya atam daytoy apan panunutat. Iso asapay la ko mga rod. Ta ipangagnak. Iti kasta. Maliklikan dagiti kastoy apagtan. Kasladyak pa'y lapat yan tinaibaga kanyak ni Amado. Nakita na kano tiladawan ti inatibabaw nanda. Ni Salome. Kaya't kadya sa wanda ita. Anak-anak ni Salome. Kat no ti babaw nanda amano ti anak na. Kawatan nga rod, ati inaday jay alay ka, anatay, ket ni Salome. Nagrigat pa'y lapat yan ti amin. Diyak mo, noan niya ti kunak. Mapanunuta ka na imbag. Diyak pa'y kit di kabisado ti lang at ibabaw ng damado. Diyak ta utalyawan na mapmapanak iji balay na. Ngintap na mapanag-nagak ti amin. Aramidak nga ro ti rumbang. Mapanak to agpasyar ije balay na Amado. Naggapuam, si katirumbang apagdamagak. Sa dino ti nagapuam. Nakasapsapa ka arimwar nga mitisyak. sinarak ko ni Fausto. Nagdamagak kwa na, may papan. Iti mapaspasamak ka. Karidad, Nga madlaw, talaga anasingad kayo lata. Tati ko na naaparikot mo, katsyak. ay. Naibaga na kanyak ti panagsinarak yo. Anya, Nagapuak ije balayda. Nagsasarita kami.
Iso na ibaga na kanyak ti panagsinara kayo. Nagsarak kayo? Tabinilin mo manan, jagayam mo, kasta ka di? Makamukanuan niya ti panunutem, karidad. Jak kayat atutupan ti kastangar aramidem ita. Laika, di ka laangan agpakpakita ka ni Senyora, ha? Ha? Apay, Nana? Nangeg ko ngamin asabali ti tinor ti sa una itay kinasarita ni Senyor Amado. Sigurado ang makapungpungtot dayjay. Amangan noan niya ti aramiden naken ka. Nana? Maawatan mat siguron ti kayat ko asawan. Wan, Nana. Agtong palak. Agyaman akbalasan ko. Payam, syaklatan ti umasidagkan ko na no adda masapul na. Iti kasta, mailiklik ka iti anyaman adakas ang mapasamak. Amok ang maburibor ita ni Misty. Gapo iti parang komprontar kinkwana ni Albert. Panagkunakit pabor para kanyak daytoy. Sigurado adong kanyak ni Misty. Isu agundawayak daytoy. Nukas kasano? Saan laangan ati planok a pananggamrod iti kinabak ng dati maaramidak. No dikat magunod kumutlaang ti kayat ko ken ni Misty. Talagang agdagun ko na ti taong amo na ti agoray. Kas kanya kita. Marik-rik nak analablabos pay ngam iti tartarigagayak ti magunod ko. Gapo iti paragsakripisyo. Kat sigurado at ngagbaligyak iti amin a plano kita. Asi na nga tati nag-text. Ni Misty. Damdamagin na no sa dino tayan ko. Agsugli ako ni opisina. Amangan no dumlaw pay. Sa dino tinagapuam, iho. Pasensya kayo, Papa. Ngamjak mabalin na palabsan da amin. Iso anapan ko kinasarita ni Misty. Anya, Day tatagpay so, Papa. iho. Amangan mo't no nabainan dayjay. Amangan no di ka nagtanang anak isa o kenkwana. Di kayagdanag, Papa. Inaramid ko terumbang. San ko binastos? No di kat imparik na kenkwana. Asaan ang mabalintikas diyang aramiden na. Albert, No saan nga minatubngaran tikas diyang aramid ni Misty? Saan laki din agsardang dadya, Papa? Kat day tati jak itulo. Jak kahit nga ulitin na pa'y adangran ni Laika. Mas daawak Laika. Anya ti kayat yung asawan, Nana? Kasanumat ngamin. Kaslada sa bali asaritaan dagiti agama. Sa bali mat ti mapaspasamak ka ni Senyora Caridad. Ha? Agam, saanen anapatag dayta? Tinapatag kat mailiklik ka iti disgrasya. Daytay di nakapagpupulutan ni Senyora. Kinapudno na. Pampanunutag matgat. Apay anapudo ti dara kanyak ni Senyora. Apay akaguranak. Laika, balasang ko. Ne, adda nagsardeng alugan iti batog. Mabiit laeng, taamwak no asino ti simmangpet. jak ninam na mga umay ka, panyero. Kasnay ka rin, Panyero. Panagnakak ti amin. Panyero, Iti kasta, awan mo ti makunkunam. agyaman ak no kasta, panyero. At kasapulak na tamat ti koordinasyon mo. Manamnama ka ni dayta. Apay kid dinasaan. Ikarik dayta, panyero. Senyor, siya kung timang serbi kada kayo kan ni Sir Fausto. Anya ayati kayat yung nga isaganak. Simang, mangkita kalangan iti sa bali at trabahuam. Nilay katikayat ko amang serbi kada kami kini Fausto. Ha? Ayan nilay ka. Kwa senyor,
Pinastrek ko iti silid itay nakitak at ilogan ni Sir Fausto ti dimtang. Parwarm matlaang nilay ka. Iso ti kayat ko ang mga sikaso kada kami. Sige nga rod, senyor. Matungpal, tikid daw yo. Sumungat din nilay ka, panyero. Kampay di, at da papanakbiit. Mabit lang, panyero. Sige lang, panyero. Ita ang makita. No kaing ingas ni Salome, ti baba onanda, Amado. Excuse me, sir. Ado yan ti pinaalayo kan ni Senyor Amado a pulutan, kan baso. Sige lang, balasang ko. Idi sumlatan ni tilamisan. Matungpal, sir. No, dapay masapul yo. Pakaamundak ko malaang, sir. Mabit lang, Laika. Adda ka di pa'y masapul yo, sir? Nabayag ka din na babaw nanda, Amado. Wan, sir. Nabayagan. Apay ka di? Diyos ko. Karuprupa nga agpaiso ni Salome. Anya ti aramidan ni Don Fausto iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwain adenggan ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria kan itimat direksyon Jun Ributazo. Musika kan computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay,